Ripengrang, na·simang da·o je screen-o nikenga, ian Madam Deborah CM-ni gimin ga·supile rong·sako lichar on·anganirangko dakenga. Uni gimin da·o na·song talbate aro rongtalbate bia mai mairangko CM-ni gimin lichar on·angachim na·simang knae ra·angna gita man·gen. Chingde chanchiengachimaro. Da·ode an·chingni Chief Minister Conrad Sangmaba Arunachal chi·angemingna dake BJP-ni muffler-ko biade ganaha. Uni ortode biade BJP-ni B team-an ong·aijok inemingna bia aganengachim. Da·ode Chief Minister Meghalaya-ni ong·pile biade ki·sangosa chakatemingna muffler ganenga, ua niaibo. Mask ganja biade saksade. Mask ganode an·ching biko Conrad Sangma Chief Minister-ni uijajokachim, biade bilongen gualaha, mask ganjajok, nikataiaha ki·sangchi. Uko mitamrangna print out ka·e on·aikan inesa angade da·si bini aganana mesokataenga, ia obosta ong·enga. Da·alo ia somoio chingni ianona re·baanide dingtangmancha candidate na·simangko grongna sikaha. Uni gimin na·simangna iano program-ko dakate changsa angko grongode program dakna grongna man·ode namgen. An·chingde a·bri a·kongchiba changsade re·emingna an·tangtangni manderangko grongode namgen. Maina songadam nokadamode da·ona kingkingba basakobade an·ching uianirang komikuenga. Uni gimin sawa candidate-chim ukoba bang·arangan uitokkuja. An·chingde Williamnagar constituency-ode Congress-ni aja ong·ja da·ode. Da·ode NPP-ni MLA-sa ianode donga. Indiba da·o manderangni agananirangko knaora, golpoanirangko knaora, MP-nade Congress candidate-nan dakgen inemingna gimik constituency-on agantokengani gimin, an·ching ia Williamnagar constituency-oba apsankon an·chingba dakpana nanggen. An·chingba chengonin, PA Sangmani chakatbachengonin, an·chingba family-na on·aha. Changsa sikde hai an·chingba family ong·gijani, family-ni nalsaoniko an·chingba on·e nipanama? Maina family-ni nalsaoniko gipinko on·osa. Kam ka·ama ka·jama, ia MP-ara dakama dakbebejama, an·ching ma·sina man·gen. Family ge·sana, noksanina, pagipana, demechikna, depantena, sugipana on·aiode MP-ni power, MP-ara maidake function ka·na man·achim, MP-ara maidakgipa power dongman·chachim? Na·song saoba aganna man·genma? Rongsakni manderang, maiamancha power donga MP-ni? Ma·sian ma·sijolinja an·chingde, darangba, maian MP scheme-chim, alamala MP scheme-kode cha·engakon, haida Rongsakna bang·e on·atarok ianpa. Mansangrena bang·e on·atarok. An·chingde ma·sijaengjok. MP-ni scheme-koba actual scheme-ko an·ching ma·sijaengjok. An·chingde MP-ni power, MP-ara maidakgipa power dongachim? Ua power-o pangchakemingna MP-ara an·chingna maia develop-ko ra·bana man·achim an·chingde ma·sijaengjok. An·chingde chipchip chipchip PA Sangmani candidate-nade on·atna man·aia. PA Sangmani candidate-nasa on·atani niam donga ingipa gita dake an·chingde Garo Hills-o A·chik a·songo donggipade family ge·sa mangmangna on·bongbonge roaengjok. Bor ong·jama na·song? Bekjama? Anga an·tangde beke nikengjok. Beben angade Congress-sa, ia kattakode angade aganagen. Indakoba an·ching sakantiba iako chanchina nanggen. An·ching gipinnaba, jawanaba, an·ching on·e nina nanggen. Aro ua mandeni kam ka·anikoba nina nanggen. Uara nambate ka·engama, ka·jaengama? Ka·jaode, nambate dakjaode, an·ching ukoba change ka·na man·gen, replace ka·na man·gen, galakna man·gen. Uni giminsa angade ia somoio na·simangko, an·tangtangni manderangko ka·genma, oe Rongsakni manderang? Ka·bo, ka·e nibo ian pakde mo. Oe, tangkana paisana ninabe, tangka paisade bang·a somoio an·chingko nosto ka·jok. Tangka paisa ra·ani giminan da·alo, on·ani giminan da·alo an·chingde Arunachal chi·angemingna BJP-ni muffler-ko ganoba, Meghalaya state-o BJP ming ka·oba, da·alode an·chingde tangka ra·emingan uamingko aganade man·skajaengjokne, man·ade. Jrip jrip dongaijok. Noksamni giljako so·eomangba an·chingde aganade man·jawahakon. Noksulni nokko So·e donangoba an·chingde da·alode agana man·jajok. Maina an·chingan last election-o aganako manigija an·chingan skatang dakahani gimin. Da·ode an·chingna bang·a problem re·baoba an·chingde chrip chrip da·ode chakaengjok. Okeba an·chingna dakrikchakgen. Parliament-chi aiman jrip jrip jak tom·emingna ro·chinade an·ching candidate-ko mamung saloba watatja. Parliament-chi angemingna da·alo India a·songo mai ong·enga, Modi government maiko dakenga, uko nang·na support ka·aigen angaba ine aganaiode ong·jawa. Unigimin knalo Garo Hills-oba Meghalaya-oba giljarangko bon·atna nanggnok, Christian-rang bon·a nanggnok inoba ue nang·nan chakaigen Modi sir inaigipako watatode ong·jawani ka·sara ma·gipa pagiparang. Da·alo nang·ni songo noko ong·kujanaba donga. Indiba an·chingni songsul noksulon obosta namgijarang ong·anirangko an·ching da·alo nikna man·enga. Chukonge aganangchina na·simangna candidate-na chinga bang·e somaiko on·enga. Unigimin na·simang candidate-ni katta ku·rangko knatokbo aro angni mol·molangade na·simangni gitcham MLA ong·pai. Hai ian pakte an·ching 19 tariko April-o Congress-na vote-ko on·e ninama, ian pakte hai salengna dakskanama ine chanchie na·simang sakantian jakpani noksao vote-ko on·pachina anga na·simangko mol·mole donangpaenga.